Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Camera. Chakwera Muwinaso 2025. Zifukwa zake zimene muwinire ndi izi 1 2 3 4 5. Anyway, uko kunali kuyankhula kwa Chimwendo, Richard Chimwendo Banda. Etu ena komati ine sindikutero ine sindikutero komano zimene zindithu tikungopereka ripoti kuti yayi umwe ndimene amayankhula Chimwendo Banda potsegulira skulu ya kumalembo kwawo komwe kwandani kwa Chakwera. Guys, thank you so much Malawian cameras. Bwana tikamanena kuti Muwinaso mene amayankhulira madawirima apa ndiye kuti wina aliyense amene adaonapo utsogoleri wa DPP akudzigunda pa mtima kuti Chakwera adali kuti anakakhala kuti Chakwera adayamba kale bwezitu pano zinthu zitatani kodi zitasintha. Mudanena tu inu kuti simufuna mwana adzaphunzire pasi pa mtengo ndi anthu ankakufutsani mudzatani lero mumanga masukulu block 11,000 nchibwana chimene mumanga nyumba zaphunzitsi nchibwana chimene bwana anyamata abunda ali apo waluwana ali apo amene wao amanena kuti lozi board mawu amene aja anthu sangawamvetse anawa amavutika fizi amapeza maphunziro ndokhaokhawo amene makolo awo anali ochita bwino. Inu Chakwera mnanena kuti ndithandiza mwana wa mphawi kuti aphunzire. Mmene mmatenga boma munapeza wana 8,600 akulandira ngongole zoti aphunzirire ndiye kumatsala wana 22,000 amene amalephera skulu. Bwana inu mwapangitsa kuti ana onse 30,000 tikati 30,000 ndiye kunena kuti palibe mwana amene mukuti iyeyo asaphunzire chifukwa chokuti ndi mwana wa mphawi. Zimenezo Mulungu azikudalitsani. Komweko ku university eko bwana ana ankalandira 150,000 kwacha pachaka ya ofea. Inu mtabwera munamuza chichola chakula apatse wana 550,000 aulandira 550,000. Ama ndinong'oneza chichola kuti abwana kuti nikwezeso posakhalitsa apa. Bwana sizokhazo zimene mwachita mdziko lino la Malawi. Nimanena tsiku lina pakanema DPP akumayenda nkumati hayi hauchita Chakwerazi anali mapulani wathu hauchita Chakwerazi anali mapulani wathu ndendati mwauponda mapulani a dziko la Malawi adachita ndi kamuzu adachita mapulani kuti wina aliyense akabwera azipitiriza mapulani andani kodi akamuzu. Bwana mukapita ku Lilongwe misewu muchita ija kamuzu adachita kale mbali ina pasi adakumba kale koma chimwalireni kamuzu padalibe mtsogoleri wina wanzeru ngati inu amene akakwanitsa masomphenya akamuzu. Ndinuyo presidenti Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene mwatenga zimene kamuzu amafuna zilachitika mdziko lino nkuyamba kukwaniritsa. Kusiyana kwa inu ndi atsogoleri ena onsewa enawo amangoyankhula nkumagona pamene inu mwabwera nkutenga pulani nkuyamba kutani kodi pulani kwaniritsa. Ndeni manena nthawi yatha bwana msewu wochoka kukalonga kudzafika mpaka na Mulilongwe ndi umene umatinyamulira katundu wambiri ngati dziko loti tilibe papoti pomalandirapo katundu. President wina aliyense wazaona ina lero anthu aku amalembo mwadala yalembedwa malembo ambulasi lero yabwera. Zimenezi muchita ndinu bwana kumoyo silinga ime pano umachita thamo kuti mankhwala wonse amafunika ku chipatala alimo ilo ndibodza koma mwachoka pa 40% imene mudapezera DPP akulamula mankhwala ku chipatala pano muli pa 83%. Ndiye kuti kwangotsala pang'ono kuti munthu akapita ku chipatala adzilandira mankhwala wonse. Bwana nthawi yatha nyumba za polisi zimene munkati mudzamanga 10,000 munachedwa ndi Cyclone Fred koma mwamangako zina 4,000 zina tundizi mukuziona pa selipo ntchito ya Chakwera iyo muyionapoyo zochita za ndani zimenezo za Chakwera. Ndiwauza Malawi wonse dziko lonse lapansi kaya mmakhala kunja kaya mmakhala kuti mumalemba pa social media
dziko lino silufuwikaso mtsogoleri wina koma ndani kodi? Chakwera. 2025 tivoteranso ndani kodi? Bwana nanena kuchita dzulo pomaliza, palibe chaka chimene Januwale ndi Disemba savuta ku nkhani ya njala. Njala imavuta Januwale ndi Disemba taka zonse. Inu yomwe atulutsa chimanga nkumagawa sichingakwanire wina aliyense, koma chimanga mugawa. Koma ndiwakumbutsa Malawi, Pita Muthalika adawauza kuti azikadya ziwala nthawi yachani kodi? Ya njala. Pita Muthalika adati hawosaka ngodya ziwala bwanji. Komanso adauza Malawi kuti my government is broke. Pita Muthalika adalibe masomphenya a dziko la Malawi. Lero chawalota nchiyani anzathu a DPP, koma ife sitingamuzire neba wachita bwino tipatsa Pita Muthalika tithana naye pa September 2025. Ndipo sitikubwereranso ayi. Bwana ndiyankhule mawu awo, pakati apa kwachitika ziwawa. Kwachitika ziwawa. Utsogolero wanu watiphunzitsa ife tisamachite ziwawa. Utsogolero wanu watiphunzitsa kuti tisamakonde ndewu. Membala wa Chinyamata adamwalira kundilande, akuchoka kogawa chimanga. Mulungu wapita uwo, membala wina wa MCP wamwalira kutyolo, kuphedwa kwenikweni. Your Excellency, Kumalawi Congress Party kulibe anyamata opusa yayi. Your Excellency, Kumalawi Congress Party kula anyamata mphamvu. Ine nakhalako Director of Youth. Ngati sitimachita ndewu ife nchifukwa cha utsogolero wanu. Ngati sitimachita ndewu ife ndimene matiuzira Chimwendo ndisamve zaziwawa. Tipitiriza, koma sitilola anthu athu kuphedwa. Sitilola wina aliyense kudzutsidwanso. Kuwavula azimayi kundilande, kuwatsotsa zovala. Nyasi zimenezo sititani kodi? Sitilola. Bwana, kudziteteza si mulandu yayi. Titeteza azimayi wathu, titeteza mamembala wathu. Kudziteteza si mulandu. Anyuzi kalembeni, ifeyo tipita kumasankho mwamtendere. Chipani cha fungo, chipani chokoma, chachani kodi? Chamtendere. Palibenso wina mtsogoleri wokonda mtendere woposa ndani kodi? Chakwera. Koma chifukwa Chakwera amakonda mtendere musatitole, ife titeteza wanthu wathu. Komanso muzikonzekera mukhala kotsutsa boma zaka 35 zubwerazi. Mukutsutsabe boma. Kongresi siduluka mboma. Kongresi sidani mboma kodi? Siduluka. Muzikambirana amene mukambiranamo. Kauzanani zilizonse. Koma kongresi siduluka chani kodi? Mboma. Like, share, Malawian cameras, subscribe.